Nyungc jorm nyei, lungh njang nyei, lungh njang nyei, mbuo haiz mienh gorngv mbuo haih duqv mbiauz camv haic nor, mv baac duqv mbiauz nyei nor, yie mbuo jauv seix mingh mangc gaax, mbuo mv baac duqv mbiauz nyei fai? Zorqv wuov deix i ziex hnoi nor, mbiauz faaux camv aqv nor. Mingh mangc gaax oc, yie mbuo ih hnoi cuotv jauv mingh, taux ndau jauv yie mbuo dingh jienv ndau nziaauc, mangc gaax wuov, dangh yie mbuo mingh taux mv baac duqv nyei fai oc. Yie mbuo maaih buo dauh, jienv naaiv kaeqv. Mingh duqv nyei fai? Mienh gorngv maaih mbiauz nyei nor. Duqv mienh gorngv zien fai mienh gorngv jaav fai mbuo ziouc mingh mangc daaih. Yie mbuo cuotv jauv mingh aqv. Mingh taux wuov liuz mbuo hiuv duqv zien fai jaav oc, maaih mbiauz camv nyei nor. Jienv mbuo mingh oc. Daaih mangc gaax yie mbuo mangc duqv nyei fai. Niouv cie zuqc mangc lotv. Wuov cie camv ga'naaiv nor jiex nyei bung aqv. Dingh nyei nor jiex. Mbuo kuv jangx daaih. Taux naaiv, daaih mv gaengh duqv yietc buonc jauv naaiv, kuv jangx cuotv jauv daaih hnangv. Mingh dangh nor yaac gorngv zuqc cuotv jauv-hlen aqv nor, cuotv liuz zanc hnoi nor noic mv duqv bieqc jauv mbu'ndongx aqv. Se naaiv deix nziaaux, manc-manc nziaaux jienv mingh. Mangc oc. Duqv mingh aqv lorqc. Yie mbuo taux haav ndoqv daaih loh. Dauh deix i dauh gaax qom qom nyei mingh loh. Mangc gaax, mbiauz camv haic nor, mangc gaax. Naaic kaeqv meih bouh hlang deix bung, meih bouh hlang deix naaiv meih gauh gu tor ninh mv tor oc. Mv dauh naaiv, mv dauh naaiv gaengh njiec jiex ndoqv mangc gaax. Dauh naaic kaeqv yie tor maah, maaih naaic. Ih mbiaatc yaac njormh jienv wuov, yaac nanv jienv diuh gan wuov bung yaac tor jienv mborqv tor mengh baeqc naaic. Buov mbiaatc yie tor. Very good. Mangc gaax janx duqv mbiauz camv haic loh, mbiauz camv haic nor. Ooh, look at. Janx mbatc duqv mbiauz camv haic, fongv ga'faaux loh. Yie mbuo ga'jang taux daaih, nziex mingh mangc mangc gaax, hnangv haaix nor. Mbiauz faaux camv haic naaiv daaih yiem biauv jienv hnangv. Aav, yie daaih gorngv meih naaic kuh daapc nyei. Naaic heng nyei, kuh daapc nyei nyungc heh naaic. Mangc gaax ndau naaic maaih dorngx nor, njiec ndau naaic duqv, mv duqv mingh go aqv. Mangc gaax kangv maah. Mangc gaax naaiv maah. Ooh. A lot fish. Waac janx duqv mbiauz nyei wuov. Ooh, big. Very big. Duqv nyei. Janx yiem buangv nzengc lorqc. That's nice. Yeah. Wuov ninh maengx buo duqv, ndau dauh yaac duqv daaih ken jienv ni. Naaiv ninh mbuo yiem naaiv nzengc. Nor kaeqv, mv gaengh mbatc jiex nyungc mbiauz nor, mv nzunc ninh nyei daauh nzunc daaih mbatc nyungc mbiauz. A'jang kuangx nzunc mi'aqv, baeng gau mbiauz ndutv mi'aqv. O, wuom seix nyei oc. Caaiv nongx oc. Weic, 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 dorh duqv mbiauz aqv. Yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor zoux, ziux fai zorqv zuqc mbiauz. Duqv nyei. Wuov dauh gox haic, haih mingh maah. Wuov dauh ong gox daaih ninh haih mingh, wuov zuqc baav jienv ninh. Duqv mbiauz loh, mv dauh duqv nongc loh, mv dauh aqv. Setv deix, setv deix. Se ga'maah. Yie gorngv nyatv dorngx, nyatv diux dorngc mingh. Njimv jienv mingh naaiv nyei. Auv, meih nyei naaiv hiuv meih aac. Haiz mangc gaax, bouh mbiauz daaih mangc gaax. O, aav dangh ndortv mi'aqv. Aengx duqv dauh loh. Naaic hnangv kuangx nqorngv naaic. Mv dauh ninh ganh zoux banh zeic, ninh ganh mbatc, ninh ganh ndamv mangc gaax. Zoux ganh banh zeic cuotv nyei fai? Ninh zoux gau cuotv banh zeic nyei fai yie mbatc ga'lueic aqv, you aqv. Zuqc tengx nyei saah. Zoux gau banh zeic. O, zoux duqv meih nyei, cuotv banh zeic maiv loh. Dauh gau ninh njiec buoz naaic, yietc gau ninh haiz nyaangc haic mbiauz naaic. Mv daaih oc naaic. Ninh ganh mbatc, ninh ganh ndamv, ninh ganh zorqv, ninh ganh kuangx. Zoux loh yie kouv haic. Hlo nyei aqv. Bouh jiex daaih, cunx jienv bouh jiex daaih ceix meih gaapv norm fangx bun meih gaax. O, naaic ninh ganh mbatc daaih naaic. Ih hnoi nyutc yaac nyei, mv nangc jorm. Laangh laangh nor. Ndorm hitv nor nyutc jorm nyei, hitv nor se haiz laangh nyei oc. Nyutc nangc mv baac janx mv camv ndongc haaix oc. Kuh mbatc nyei oc. Maiv loh, mbiauz maiv loh. Zoux banh zeic oc. Ganh zoux aqv. Zoux da'nangv deix mborqv, oix zoux banh zeic nor. Com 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 deix. Liuz hnangv. Lamh deix, lamh deix, lamh deix. O, haih nyei naaic, zuqc ndiev naaic. Aav deix mv bieqc aqv. Bieqc daaih tiux cuotv aqv. O, zorpc jienv deix duqv. Zoux duqv banh zeic mingh meih. Gaax. Daaih. Mv gaengh gaux laaix, dih hnyangx ninh aengx daaih nyei, mv gaengh gaux. Haiz daaih faaux daaih, naaiv ndiev tengx meih nqaang fangx. Go daaih. Mbuo mbiauz diux, com com deix wuov. Ok. Haih buatc mbiauz nyei dauh aac. Aengx duqv loh, duqv loh nor, biux huaav aqv. Ov, aqv, kaav dien ndutv mi'aqv. Ov, kaav dien ndutv mi'aqv. Ndoqv wuom nzang nyei ov, ndoqv nzueic nyei ov naaiv. Dorngx kuh yiem nyei mangc gaax. Dorngx nyei nduov wuov njang hnangv. Mungh nyaiv mv maaih orqc, hnangv dieh norm dorngx wuov maaih mungh nyaiv. Stirling hnangv lorqc. Zuqc mbiauz nor, 360, 360 degree. Haaix naaiv, mv buatc bun hlang naaiv borqc. Bun hlang naaiv maaih naaic mangc mv buatc aqv. Ndamv mbiauz naaiv mv baac aqc nyei. Naaiv diuh diuh hlang nyei naaiv. Bungx maah. Mienh ndamv naaic ndamv bieqc bungx njiec. Ndutv nyei wuov. Diux ndutv, diux ndutv nyei.